This is a painting entitled The Annunciation, said to have been painted by Andrea del Verrocchio and Leonardo da Vinci. It is one of the most well-known paintings in the world. Then, please just think if this painting is really a painting by Verrocchio and Leonardo or by humans. Regarding this picture, Elena Etsan points out the following fact. これはアンドレア・デル・ベロキオとレオナルド・ダ・ヴィンチが描いたと言われている受胎告知と題された絵画です。世界で最もよく知られた絵画の一枚です。で、この絵は本当にベロキオとレオナルドによって描かれた絵なのでしょうか。この絵についてエレナ・エトさんがこんな指摘をしてくださいました。Hiroshi Hayashi, Hamamatsu City, Japan, October the 30th, 2023. The skirt of the woman sitting on the chair on the right is unusually long. No matter how long the skirt is, there is no way it would cover the chair.Like this. And inside the skirt, I can read the number 27. 27 means Cain in Jewish gematria. If Elena Etsan's point is correct, this picture is physical evidence that it is painted by Cain, the supreme god of humanity. So,I, Hiroshi Hayashi, examine this point, but before that, I would like everyone to know another fact. 右側の椅子に座っている女性のスカートが異様に長すぎる。いくら長くしても椅子を覆うほどのスカートはないと。そしてそのスカートの中に27という数字を読むことができると。27というのはユダヤのゲマトリアではカインを意味します。エレナ・アツさんの指摘がもし正しいとするなら、この絵はカインによって描かれたという物的証拠ということになります。そこでこの絵について検証してみますが、その前に一つ皆さんにこんな事実もあることを知っていただきたいと思います。Leonardo da Vinci used a unique typeface to write numbers. These are numbers, but please pay attention to number 2 and number 7.あのレオナルド・ダ・ヴィンチは独特な書体を使って数字を書いていました。これがその数字ですが、ここでは2と7に注意してください。This shows that the numbers Leonardo was writing are quite different from the numbers we are used to using today.Number 2 looks like letter S. Also, number 7 looks like some kind of symbol. ダ・ヴィンチが書いていた数字は、現在私たちが見慣れた数字とはかなり異なっているということがこれでわかります。2は S のように見えます。また、7は何かの記号のように見えます。So, please have a look at the Annunciation again.
Although the positions are slightly different from those pointed out by Edina Essan, I am also able to see the numbers 2 and 7 on this skirt. そこでもう一度、受胎告知を見てください。エレナ・アツさんがご指摘くださった位置とはややずれていますが、私もこのスカートの上に2と7を確認することができました。Yes, if this is such a fact, some people may think that they just seem that way, but it's just a coincidence. However, Eden Aston also points out the number 27 in The Raft of the Medusa by Teodoro Gianjerico, which was painted in 1819, almost 300 years after the Annunciation. Now, please compare the two number 27 in Da Vinci's Annunciation and the 27 in Jericho's The Raft of the Medusa. You can see that the typeface and drawing style are exactly the same in these two paintings.これだけの事実であるとすると、それらはそのようにも見えるだけ、ただの偶然の一致だと思う人もいるかもしれません。が、同じくエレナ・アツさんは、この受胎告知からほぼ300年後の1819年に書かれたというテオドル・ジャンジェリコーの書いたメデューサ号のイカダと題された絵の中に、同じく27の数字を発見してくださいました。で、ここでダ・ヴィンチの受胎告知の絵の中の27とジャン・ジェリコーのメデューサ号のイカダの中の27を見比べてみてください。書体、書き方が全く同じであることがわかります。In other words, the principle of 1 plus 1 equals 100 works here. It is not 2. 1 plus 1 is not 2. 1 plus 1 equals 100. Okay, if it's just one thing, it's just a coincidence, I know. However, if two of these coincidences occur in a row, it will become 100. In other words, it is a fact that can no longer be dismissed as a coincidence. つまりここで1たす1イコール100の原理が機能します。一つだけなら偶然ということになります。しかしその偶然が二つ続いたら100になるということです。1たす1イコール2ではなく、1たす1イコール100になるということです。つまりもう偶然という言葉では片付けられない事実ということになります。I, Hiroshi Hayashi, judge that these two paintings areBoth the works of the god Cain and the number 27 shown here is the signature of the god Cain and that what it means. 私、林浩氏は、これら2枚の絵画は共に神カインの作品であると判断していますが、今ここにお見せしている27はその神カインの署名ということになります。共に27という数字が右下にあるというところにもどうか注意してください。
This method is also used by Michelangelo Buonarroti. For example, in the painting of the Battle of Cascina, Cain the Christ paints a self-portrait of himself in the same lower right corner, just like a signature as we do now. この方式はミケランジェロ・ブナノティも使っています。例えば、カッシナの戦いと題された絵の中では、同じく右下にカイン・ザ・クライストはカイン自身の自画像を描いています。And points out this time here in this video is truly a very important fact. This is because, as far as I have researched, this is the only one work among other paintings which are said to have been painted by Leonardo da Vinci that Cain the Christ himself left his own signature.Cain himself left his own signature and tells us humans like this. This is a picture that I, Cain the Christ, drew. In other words, this fact indicates that all other Da Vinci's works are created by the god Cain the Christ.The number 27 has such a significant meaning, and this number itself shows that it is also important physical evidence of that meaning. Thank you very much, Elena et San. Elena et San が指摘してくださいました事実はまさに大変な事実です。というのも私が調べた範囲の中ではレオナルド・ダ・ヴィンチが描いたと言われている作品の中ではカイン・キリスト自身がカインの署名を残した唯一の作品ということになるからです。27という数字はカイン自身の署名ということになります。カイン自身が自らの署名を残し、そしてそれを私たち人間にこう伝えたのです。これは私、カインが書いたものです。つまり、一連のダ・ヴィンチの作品は、すべての作品と言っても過言ではありませんが、神、カインの書いた作品だ。
ということになります。数字の27には、そういう重大な意味が含まれ、なおかつこの数字がそれを意味する重要な物的証拠ということになります。エレナ・アズさん、どうもありがとうございました。Christ, who descended during the Renaissance around 1500, left many messages to us humans. One of them is a painting entitled Saint Jerome. The number 61 and the number 27 were hidden in the painting. 61 and 27 stand for God and King,according to Jewish gematria. This is important. 61 and 27 stand for God and Cain according to Jewish gematria. In other words, the man depicted in the picture was a figure of God himself pretending to be Saint Jerome. So, in this way, Cain Christ,not only expressed himself as a self-portrait of the God himself, but also taught us humans that Christ is King in the Bible. In other words, King Christ himself is the human savior. 1500年前後のルネサンスの時代に降臨したカイン・キリストは数多くのメッセージを人間に残しました。その一つが聖ジェロームと題された絵画です。その絵画の中には61という数字と27という数字が隠し込まれていました。61と27はユダヤのゲマトリアによれば神とカインを意味します。ここが重要です。61と27はユダヤのゲマトリアによれば神とカインを意味します。つまりその絵に描かれている人物は聖ジェロームに見せかけた神自身の姿だったということになります。で、このような形でカイン・キリストは自ら神自身の自画像を表現するのみならず、私たち人間にこう教えたということになります。キリストというのは聖書でいうところのカインですと。つまりカイン・キリスト自身が人間の救世主ということになります。広し林、浜松シティ、ジャパン。もう一度最初から画面を見ながら説明します。一般にこの絵はですね、レオナルド・ダ・ヴィンチが描いた絵とされ、またこの絵はですね、聖ジェロームを表現したものだと言われています。右下にですね、白抜きのライオンが描かれているために聖ジェロームであるとです。で、この聖ジェロームの左上にはですね、61という数字が隠し込まれていました。その姉妹作である東方三博士の礼拝の絵の中にはですね、131という数字が隠し込まれていました。まあ、61だけを見るとですね、そのようにも見えるかなというふうにお考えになる方も多いと思いますけども、右のですね、東方三博士の礼拝の中には131という数字がですね、共に
180度回転した状態で書かれています。でここで注意していただきたいことはですね、書体が同じだということです。左は聖ジェロームなる絵の中に書かれている61です。右は東方三博士の礼拝の中に書かれている131です。1の書き方に注意してください。同じということですね。つまり聖ジェロームの絵の中には61という数字が隠し込まれていました。61というのはですね、ユダヤのゲマトリアで解読すると神、神ということになります。つまりここに描かれているのはセントジェロームに見せかけた神自身の自画像ということになります。ついでに言えば、右の東方三博士の礼拝の中に書かれている中央の人物は、一見すると赤子イエスを抱いたバージンマザーのように見えますが、これはバージンマザーイコール、つまりはイナンナであるということをこのような形で、まあ、1500年前後にですね、あの時代にフロレンスに降臨した神は私たち人間に教えたということになります。ここが重要ですから、ここでは特に左に注意してください。聖ジェロームに見せかけた神自身の自画像であるということになります。61イコール神ですが、それだけではなかったんですね。この聖ジェロームの中にはですね、27という数字が隠し込まれていました。27はですね、ユダヤのゲマトリアで解読するとカインとなります。もう一度この聖ジェロームの絵を見てください。足に注意してください。27となります。72ということになるというふうにお考えの方も多いと思いますけども、古代ヘブライ語はですね、左右自由に読み書きできるようになっていました。ですから72は27と読み替え、27はカインとなります。同じ手法を使ってですね、ミケランジェロ・プラノティがですね、カッシナの絵の戦いの中にやはりユダヤのゲマトリアを使ってですね、私たち人間にメッセージを残しました。この絵の中には777527という数字が隠し込まれていました。77キリスト、50ビブリカル、つまり聖書の、そして27はカインです。つまりですね、この絵を通して1500年のあの前後のあの時代に現れたカイン、キリストは、キリストというのは聖書でいうところのカインであるというメッセージを残したということになります。つまりこのメッセージもですね、カイン自身が人間に直接与えたメッセージということになります。ここに書かれているメッセージと先のセントジェロームの中に書かれているメッセージを重ね合わせて考えるとですね、つまりは神というのはカインであり、そして私たちがキリストと呼ぶ、つまり救世主というのはですね、聖書というところの救世主というのはカインなんですよというメッセージを残したということになります。そしてここが重要ですけども、こうした絵画は、つまりは物、絵画という物イコール神の存在を直接的に示す物的証拠ということになります。今から500年前に神、カイン、キリストはですね、この地上に降臨し、このような物的証拠を私たち人間に残したということになります。つまりカイン、キリスト、神自身がこの地球上に現実的に実在する、もっとはっきり言えば実存するという物的証拠を、このような形で絵画というもの、物的証拠を通して私たち人間に残したということになります。そして左のセント・ジェロームの顔と右のアンドレア・デル・ベロッキオの顔は全く同じです。ただ年齢差はあると思います。左の方がより年を取っている、右の方がより若いということになります。つまりアンドレア・デル・ベロッキオの表現した
このセントジェロームなる絵は神自身の自画像ということになります。これでつまりはアンドレア・デル・ベロッキオの描いたこの人物、まあ、一般にはこの絵はですね聖ジェロームと言われていますけれども、この人物が聖ジェロームということになるわけですけれども、繰り返しになりますが聖ジェロームに見せかけた、つまりは神自身の自画像ということになるわけです。ではこうした絵を描いたのは誰かということになりますけれども、そうした事実を知っている神はただ一人、カイン・キリストということになります。つまりここに表現されている神カイン・キリストは、つまりは神自身、キリスト自身の自画像ということになります。